Amangbatem ajak dang Yisu temeim salem abener. Asenok aji pa külemdak shilem agia ken atenba agi pa tenüng asangtsü aser pa tushitsü maneni ayongzüker. O arung Kibuba dang asenoki tenti arung, asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Tanü ya World Environment Day asenok ajaki observe aser, tebur tajung alima, Tsüngremi asenok atema yanglu, aser asenoki anebalutsübaji asenok meimchir nem ibaji nunglokja lir, aser iba indang Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba tebur tajung lima atema, aser pai moatsübatem atema tenüngsang agütsüba, pa tushitsüba, ajakji asenok meimchiri ola doka ken agi tenüng asangtsü. Asenok ajaki külemi ken atentsü aji masüdang ni sarasademer. Tematiba Oba, ajak yanglusang Tsüngrem. Kibuba, onoki ne tenüng sanga, alima aser yangji aliba aser kechisarena ajak Kibuba nai yangluba indang onoki nenem tenüngsang agüja ken atentsü, na tushitsü aser na külemtsü. Nai onok ajak moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Külemi longjemer ken züngdangba T, hymn number 8. Temeshi, temeshi. Ken züngdangba 22. Number 22. Ibai kübo lima. Ken iba ya aika asoshi tasen lir. Anungji asenoki ano repeat sa ka adentsü. Anungji, we might repeat this since this is a new hymn. Asenok ajaki Tsüngremi yangluba lima asoshi tenüngsanga, ano ken tasenja angazüktsüba ya tongtibang. Anungji asenok ajaki shilem agia adentsü ni ayongzüker. Stanza 2 and 3. Kü linük nü meyong, number 31, hymn number 31. Tatemsa ken ka denji, ken züngdangba 38. Takoksang Kibuba Sangang, number 38. ken tenertem ajak moajang. Good morning. Taba choir asenok tanela nung kanga dang ajung mesüa praise and worship temoatsü nung aniogo, kanga dang pelar. Ano parnok ministry asoshi asenoki sarasadem nung maneni yaritsü, ibaji ajungshir. Nüngdakar yamai metetdaktsür, 9 March nungi 25th May tashi, asenok Dimapur Baptist Arogo choir tem part leaders advanced music training agia liasü, aser kanga dang takok ngua parnok member ajak agi 46 agi tembanga agiogo. Music ministry asoshi, aser choir members tem asoshi, ano asenoki maneni sarasadem nung yaritsü ayongzüker. Sentong takok nung Tsüngremi den aniba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tanabuba nung Christian Education Ministry, tesayurtem asoshi, Laishiba angazükba sentong ka, Coffee with Christ 2, ta ser parnoki yashi agiogo, sentong tajung asoshi aser takok asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Ano Christian Education Ministry asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji ayongzüker. Tanü ya June 1, NBCC ajanga ayongba Environmental Sunday lir. Iba Sunday amungba tenüng nung Lipokong asoshi asenok ajaki shilem tajung agitsü temulungjang nung ternemba tajung ayutsü asoshi ayongzüker. 30th May to 1st June tanü tashi, kensa Laishiba telongjem sentong nung atentsü asoshi, asen sanüker Reverend Wati Kichu, Associate Pastor, pa tua agi shilem agi atendagi, parnok sentong asoshi aser pa ministry asoshi sarasadem nung yaritsü ayongzüker. Tanü ya ano, asen arogo nungi Züngsem Jabaso Mr. Osangmongba, Clark Theological College nung B.Ed taküm tembang, aser Longba Baptist Arogo nung Associate Pastor Youth inyaktsü asoshi tanü ya installation agiba sentong lir. Sentong takok asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü, aser pa ministry par arogo asoshi asenoki ano maneni sarasadem nung yaritsü asoshi ayongzüker. Aser iba sentong nung atentsü asoshi Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, aser Mr. A. Lanu Jamir, Deacon, tenaden ano Mr. Temjinwang Wabang, driver, parnok asem tua agi tendagi, sentong asoshi aser parnok olira ajak asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü mepishir. Tanü ya Home Evangelism and Counseling Ministry ajanga ayongba Parenting Counseling sentong ka Semno Fellowship nung lir, 1 baji nung lir, iba sentong asoshi asenoki sarasadem nung yaridi. June 7 to 8, Youth Revival sentong fellowship pezü nung lir, parnok ya taküm ya fellowship pezü pezü ta anaben phase nung agitsü asoshi lemsa lir. 7 to 8 baji June, Longmen Fellowship, Town Fellowship, Yinsem Fellowship, aser Yongkum Fellowship ta nung agitsü. Ano 21st to 22nd June nung fellowship pezü nung lir, Semeden Fellowship, Tangkan Fellowship, Merali Fellowship, Signal Fellowship ta nung agitsü lir. Anungji amangba purtem ajaki asen chirtem, lanurtem, iba asen teshi sentong asoshi temoatsüba mapang südakjang ta asenok ajaki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asen arogo nung tasür ka ta loka lir, Mr. Mernayer, Mopungchuket, Semeden Fellowship nung, aser tanü 1 baji nung funeral agitsü lir.